gotujemy. Jeszcze trochę mąki wsypać. Pamiętam, że całe kilo poszło. Może jeszcze troszeczkę maszynką tu obejrzeć z tej łyżki. Szkoda ciasta. Trzeba zobaczyć to ciasto. Coś ono jeszcze. Może kratkę wody jeszcze. Może być za rzadkie, nie może być za dużo. Jeszcze musi się robić. Jeszcze? To nic ono wymiesza, to jest. Kartofle muszą ustygnąć, nie mogą być ciepłe z serem. Trzeba dobrze wygnieść, żeby taka była papka i one przystygną. Później wymieszamy z serem jeszcze. Teraz widziałaś, jak pokazują w telewizji, mieszamy, ale wszystkiego nie pokażę, że ma wymieszane, nie? Żeby nie widzieli, jak mieszali czy ręcami. Ludzie, ręcami miesza. Widzisz, mąka to ściąga wszystko, nie? O, tu się obkleiło. To musi być szczypta soli. Nie może się przyklejać do tego, do miski czy do jakiejś tej, nie? Musi odstawać ciasto, to wtedy jest wyrobione. Wiesz, jakbyś kiedyś robiła, trzeba bardzo długo wyrabiać. Będzie akurat, bo nie może być za twarde i nie może być za rzadkie. Musi być takie, żeby w środku, żeby się nie ciągło. Musi być wyrobione w każdej tej. O, widzisz? I nie może przystawać ani do ręki, ani do stolnicy. Takie mniejsze kawałki porobię. O, później będę roztaczać. Później roztaczać. Większe, takie malutkie. To trzeba ręcami. To nie woda, tylko serwatka. Spróbuję raz tak rozciągnę większy. I tak na pół. Na tą połówkę położę. I tutaj Ja chyba jakby pierożki zrobiła. A dla mnie na mój